Biar tuh paling besar banyak. Nah, ini ya, dia masuk. Banyak kali jeratnya ini. Satu pun nggak ada yang kena. Net, aku di sana nih. Nedi, sini, sini. Bocok. Jeratnya aku pijak juga. Wah, naik paspor. Oh, nanti jalan mana itu begini. Jangan ada. Yo. Mama nak ni. Ramah nokton aja. Nekat ngamen Keduluan. Enggak nyala udah senterku nih. kita diang tuh terus. Makaro. Kita ini di atas tempat jaga tupai itu. Bah. Udah keluar jalan kita. Gimana nih? Hah? Plasma. Ini itu motor kita di sana. Tuh. Bawah itu. Ayo ambil alat tadi yang disembunyi. Saya bungan sebenarnya di sini lah. Jane anu ane kosong hidup kan. Mau jepakan itu. Oh. Amin anak kayak aro anak. Tapi aku tahu kita yang penyusun tapi kayak kita tuh. Look at mandor ah. Kalau anu kalau pat itu ini akan sama. Jauh tam. Kalau mau. Tuh ya. Sakit ini berapa? Hah? Bisa masuk kita dari sini. Arah sana dari keringat bisa balik dari sini. Kita jalan kosongnya kan ke sini. Jalan kosongnya naik. Ricak do. Ricak do. Tadi ku ingat kayak jauhnya kita. Gimana rasanya sungai itu, Mat? Sungai mana? Menyebalkan. Kita sama gondrong itu di situ ya. Sana. Tapi kalau mau di situ ke sana. Au. Besok ke sini kita kan. Habis dari situ kita ke sini. Sungai yang tadi itu. Menyebalkan. Inilah Gemeter aku tadi betul. perjalanan kita, guys. Gemeter aku jumpa ular itu. Taruh ke Raden, taruh di.
Udah lah. Apa itu? Si kakimu. Jangan, biar sembuh. Murah-murah sungai bakon ya. Ngaruk budaya sungai itu nih.